Šukar adžen amencar ani nevi phengi edicija pe romani čhib. Adikerdilo angluno bešipe butikeripaske e grupako vaš o Instituti e maripaske krimiengo. Ano drom Ferizaj Štime štar personja našalde dživdipe thaj jekh dženo si to ani kritikuni situacija. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj buhle. Avdive adikerdilo angluno bešipe butikeripaske grupako vaš o Instituti e maripaske krimiengo trujelo maripe. Šeruno ministri Aljbin Kurti vakergja kaj o instituti ka kedel o faktija vaš o sa kerde krimija kotaro Srbija. Prekaleste familije viktimienge našalde pakjavipe te akava si to jekh riziko kova čhivgjola, te odoleske mangla pe baro angažipe ano akava direktipe. Ano phiravipe o Kurti vakergja kaj o instituti mangla pe te ovel e piri linija e budžeteski, vakerindo kaj akava nane amen luksi kaj te peravgjol. Hakeski ministra Albulena Hadžiu vakergja kaj dži akana na sine politikuno mangipe vaš o adresipe akale problemesko. Vakerindoj kaj o phikoipe akale ministrijako te e rajpasko si te ovel sa vakt. Šeruno e Kosovake sombešipesko Glavko Njuvca arakhlola avdive ani oficijalni vizita ani Albanija. Šeruno e sombešipesko Konjufca goringja bešipe e homologea Gramoz Ruçi, kote palo bešipe adikerdja e konferenca jekhuno vaš o medije. Ruçi vakergja kaj o šeruno e sombešipesko Konjufca maškaro javer diskutinde vaš o zoralipe ledipengo maškaro duj thana ano diplomacija ki umal vaš e neve pendžaripja. Numaj o Konjufca dengja učinota vaš e Albanijake kontributi, vakerindo ko duj thema si len jekhune interesija, palo so si ton jekh nacija. Direktori e Kosovake Telekomesko Zećir Kićina dengja vasidipe kotar akaja pozicija. A vazdenutno e Telekomesko Menduh Abazi vakergja ko Kićina cidisalo kotar obligipe sebepi e sastipaske situacijako, palo so trujela kava kurko ka ovel jekh operacija koja rekomandisali kotar o sasljano, te sine bišajuno kaj te phiravel e kompanija. Trolo Kićina vacidipe dengja i šeruno oficeri e financijengo ano Telekomi Agim Matoši. Palo akala evolveripja, direktoriengo bordi jekhune decisipe anavinde sar šeruni šef egzekutivake Rajna Burbuće Hana taj Feim Kelmendi sar pozicije e šerune oficesko vaš o financije taj thesari. Sar rezultati jekhe phare trafikune akcidentesko i džune diveste, ano drom Ferizaj Štime štar personja našalde dživdipe, thaj jekh dženo si to ano kritikuni situacija ano ČKUK. Viktime si to kotaro 12 berša dži pe 60-ko, maškar vakti kergjola pe džanipe kaj jekh personi arestisalo kotar e policija talundripe e keripaske akcidentesko. Šeruno e Štimjako Naim Ismaili proklamingja kalo dive ani akaja komuna ano palikeripasko dromipe vaš o štar džene familijake Ramadani kola našalde o dživdipe. Peljaripe pi godi kaj ano paluno vakti gendo e akcidentiengo bajardilo, numa e policija ano phiravipe apelingja ko dizune te oven godžale taj te respektinen o regulipja. Ko maškar vakti šefa e parlamentarune grupako Vetëvendosje Mimoza Kusari Ljilja reagingja palo palune akcidentija e fatalitetea ani Kosova. Mimoza Kusari Ljilja ano jekh posti ano Facebook kergja kharipe vaš o čhivipe godžalipasko kotaro sa koto leutna ano trafiko, vakerindo ko drome Kosovake sa kova dive hraminena viktime, taj khuvde dženen kotro trafikune akcidentija. Urgentuno mangla pe te lelol ačhavipaske mase specijalune akava trujalo nileske maseka, kano gendo e vrdengo si ton baro. Godžalipe taj respodipe vašo sa paldutne taj nakhavutne. Dživdipe si le baro ko baripe vaš te našalgjol ano trafikuno akcidenti. Hraminge Kusari Ljilja, deindoj sasleripasko šero e familijake viktimiengo. Pandar phiravgjola o vakcinipasko procesi e Kosovake dizunengo e vakcinencar mamujo kovid-19. Kergjola pe džanipe kaj džune diveste dži ko palo mes merorja vakcinisale 837 personja. Ofiserija sastipaske institucijengo vakerde kaj kotro šrdipe vakcinipaske procesesko imunizisale 80.717 dizune. Procesi e vakcinipasko ani Kosova šrdingje 30-to martea kale beršeste. Numa e raipe ano agor resle lekanipe e kompanija Pfizer, vašo siguripe truelo 1 milioni vakcine ano agor e beršesko. Ko maškar vakti kergjola pe džanipe kaj ani Prištinaki komuna peravdilo gendo infektime dženengo e koronavirusea, ofiserija kale komunako vakerde kaj si 57 aktivuno vipja e kovid-19 ani Priština. Numa e vakergja kaj pandemija dikhlargja kaj te ačhavdjol palo ano realizipe budeni proektjengo. Sar si pe meteorologija, disuno sam ano maj baro kotor e divesko sine phanglo sam e bršindeske peripea, kote diveski temperatura resla dži pe 18 gradija Celzija. Numa ini tahara džukergjola te ovel phanglo sam e bršindeske peripea, kote diveski temperatura ka resel kotoro 20 dži pe 25 gradija Celzija ano maškar e divesko. Dikhljena e nevi phengi edicija pe romani čhib, ačhoven amare publikune serviseske programjencar.